til frelsunar. We'll be right back.
veðri allt að 30 metrum á sekundu í fyrramálið. Einnig má búast við stormi, norðan og austanlands í nótt og á morgun. Vaxandi suðaustanátt 13-18 metrum á sekundu og haglél á sunnan og vestanverðu landinu síðdegis en hægara og þurrt á norðausturlandi. Suðaustan 18-23, suðvestan til í kvöld, en 23-30 þar sýnt í nótt og í fyrramálið. Suðaustan 18-23 metrar á sekundu og víða rigning á morgun, en slitta norðaustanlands. Töluverð rigning á Suðurlandi á morgun. Búist við stormi víða land, spáðir vaxandi norðvestan og norðanátt víða 18-28 metrar á sekundu síðdegis. Það verður snjókoma eða jél allt land, lægir talsvert kvöld og nótt og frostið á bilinu 10-18 stig í dag. Á sunnanverðu landinu verður suðaustan 5-8 metrar á sekundu og rigning eða slydda. Síðan snjókoma með köflum norðvestan til en annars þurft að kalla. Suðaustan 10-15, austan til síðdegi, hægari, vestlæg, landsverði, en slitta vestast. Hitinn verður á bilinu 1-10 stig. Á vestanverður Rennandshafi en önnur þokast norður og frostið 8-10 stig. Í norðursjóðum 26 millibara og 6-7 vaksandi 1000 millibara lægð sem hægist We'll be right back.
Thank you.